İzmir'in Buca ilçesinde pikabın park halindeki iş makinesine çarpması sonucu 2 sağır 4 kişi yaralandı. Göksu Mahallesi İsmail Sivri Bulvarı'nda pikabın sürücüsü Melih Hurkan, önüne çıkan köpeğe çarpmamak için direksiyonu kırarak park halindeki iş makinesine çarptı. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Araçta sıkışan Kübra Nur Cengiz, Sevgi Şahin ve Mesut Yılmaz, olay yerine giden ekipler tarafından çıkarıldı. İlk müdahalenin ardından çeşitli hastanelere kaldırılan yaralılardan Cengiz ve Şahin'in hayati tehlikelerinin bulunduğu öğrenildi. Ayakta tedavi edilen sürücü Urkansa sorgulanmak üzere emniyete götürüldü.